الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. On salminaama salminaangol Islaam, ya jamaatul muslimin. En hewtii ka duɗal men Bellevue ɗo ka galle Alhaji Ibrahim Bari, yo Allah on yaafo ɓe, o naada ɓe aljanna. Karamoko men Oustaz Abdoulaye Ba Senike, hiɗen fuɗɗaade darsuuji men ɗin hannde alkamisaare nden ɗo ko darsuuji nayi, darsuuji tati woni ko fiinotoɗen. Darsu mo ara non ko deftere men Suwaru min Hayati Sahaba, hiɗen fewndi ka simoore ka awwalu suuratu Hujuraati. Sen gaynii ɗon darsu men ɗimmo on, yahen ka Suwaru min Hayati Sahaba. Safat Tafasir, en premier. Safat Tafasir, Safat Tafasir. Na Safatu Tafasir mi wii ne? Suwaru makko ɗon. Ok. Premier on. Ah, premier on ko Safatu Tafasir. Hiɗen fewndi ka simoore, ka awwalu suuratu Al-Hujuraati. En gaynii ɗon darsu ɗimmo on ko Safwatu Tafasir. Ɗimmo on ko Suwaru min Hayati Sahaba. Tammo on ko Tafsirul Qur'aana no woowiri non, hiɗen fewndi ka simoore Huud. Haray hiɗen fuɗɗaade darsuuji ɗin, inchallahu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, ustaz. Aleykum salam wa rahmatullahi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. إلى إن الله تواب رحيم. Jooni non ko اللغة. O inni اللغة يغضون. En wi'e gaa no winndi يغضون ko woni ɗum ko خفض صوته. Ɗum ko wiyetee ko ɗuytugol hito ngon, joltingol hito ngon, خفضه. Ɗum woni o lessimɓini hito makko ngon, o townaali ngo, خافت به, o suuɗii ngo. Taa ngo notaako fota. Si woni فاسق, الفاسق, الخارج ko yaltuɗo من حدود الشرع, immorde keeri sariya on ɗi waɗi ɗin. O yalta e non si keeri. وهو في الأصل, ɗum non ka lasli الاستشقاق. Ko seekaa ɗum, maa ko hoɓɓitaa ɗum موضوع, nokku, لما يدل, ko tawata tindinay, على معنى الخروج, maana yaltugol. مأخوذ, no ƴettaa, من قوله, ka konnguɗi maɓɓe, maa ka konngol maɓɓe, فسقت الرطبة. Huunde heccere nden, nde yalti, kono ko إذا خرجت, ko si nde iwi, من قصرها, e forowol mayre. A itti ka forowol muɗum, no wi'ee فسقت الرطبة. فسقت الرطبة. Huunde heccere nden, nde yalti, إذا خرجت, si nde yalti, من قصرها, immorde ka forowol muɗum. O wi'i, وسمي فاسقا, o wi'aama ɗo faasiqiijo, لخروجه, sabu yaltugol makko, عن الطاعة, gay ɗoftaare Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum ko Allah wi'i to ɗen, يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Ko fii ɗum yiyata wayi ɗo, kono wi'ay ɗum ton ɗen. Ɓaawo o ka luxa wonne. Si ardii e mooɗon, addani on faasiqiijo habar. Haray فتبينوا, tefe wattane moƴƴa moƴƴa. Fii en ɗum أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Watta on looru yimɓe hen non ɓe bone, watta non nin so non tawa jaawaya ko woni kon ko fenaande. Ko ɗum kala arɗo, so tawi woni ko faasiqiijo ardi e yewtere, taskene taw. Kono non aaya no holla en, si tawi woni ko aaden gomɗinɗo o yewti yewtere, haray hay on mbay ɓanginal ɓa no annda kan, on ɗon ko neɗɗo goonguɗo, hulo Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum wasi ɓe seedindiri. Ɗum wona سمي فاسقا O wi'a faasiqiijo li khuruji, sabu yaltugol mo ani taa'ati, gay ɗoftaare. Naba'un, si woni naba'u, an naba'u ko woni ɗum? Al khabar, ko khabar al hamu, important, marɗo himme. Qala Raghib, o ɗo o wi'i, la yuqalu, wi'etaake lil khayri, lil khabar awa, lil khabar moƴƴere fil asli, kal asli. Lil khabar awa, wi'etaake lil khabar khabaru, fil asli, asli naba'un. Hatta haa yakun laato, hatta yakuna za fa'idatun, ko mari nafoore. Azimatun, haa ko nafoore mawnde. Ɗum wiyetee naba. Ma khabar. Mafhum? La yuqalu, wiyetaake lil khabar fil asli naba'an. Khabar wiyetaake naba'an. Hatta yakuna, haa laato, za fa'ida, ko jon nafoore, azimatun, mawnde, yahsulu bihi, hara no heɓora nden non, ilmun, ganndal, aw ghalabat zanni, maa ko ɓuri foolde e sikke. Si woni anittum, anittum, ko waqa'tum, o yani fil anati, e satteende. Wa huwa ɗum alal musaqqati, ko tampere, satteende, wal halak, e halkagol. Qala fil lisan, anndi fil lisan ko deftere wiyetee lisanu arab. O wi'i nden ɗon deftere, al anatu al halak. Ko halkagol, wa anatuhu, wa anatuhu, tampinii mo, awqa'ahu, liɓi mo fil halakati, e ko halkata. Ar-rashidun, jam'u rashid. Si woni rashid ko gooto, si woni rashid non ko buy, ko jamaa mum on non, rashidun. Wa huwa ɗum al-muhtadi, ko feewuɗo, ila mahasinil umuri, ko ɓuri labeede e fiyakuuji ɗin. Ar-rashidun. O inni tafi'a, ko ɗum ko tarji'u, rutto. Ruttagol inni tafi'a. Anndi hatta tafi'a ila amrillahi fa in fa'at. Jooni non, ko ɗum, ko gootal gootal ka arta fii en anndu firo majji on, ka luga ɗo. Si woni tafi'a, ko tarji'u, nden non fedde nde rutto. Bagat, si woni bagat, itadat, nde jaggiti. Wa in bagat ihdahuma alal ukhra faqalat allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Anndi ko ɗum andiri ka, alma ɗon. Anndi ka fuɗɗoode, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Fa in bagat ihdahuma alal ukhra faqalat allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Fa in fa'at fa aslihu baynahuma. Ala bil adli wa aqsitu, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Fa hakaza. Naam, o wi'i non, si woni bagat ko itadat jaggutugol, kañum fedde nden si nde jaggiti, wastatalat, nde townitike. Wa asluhu mujawazatu, ko mujawazatu al hadd, ko yawtugol keerol, fi zulmi, ka tooñe. Yaltugol keerol ka tooñe. Wa tughyan, e bewre. Si woni talmizu, ta'ibu. Ɗa anndi ka woni ɗon, "Ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum, wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna." Anndi woni, "Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi. Bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman." Jooni non, talmizu, ko taw aybondir. Masalan, taw aybi hoore ma, jooni sa aybi ma, haray non ko hoore ma aybinɗa. Ko ɗum waɗi, si neɗɗo julɗo waɗi bone, ta weltoro on bone ɓaa ko a julɗo. Haray ko ya mono ko o waɗi on bone kon, hersa kadi ka annda julɗo no waɗi huunde kaari. Haray no aanin ma. Sabu ndaala, si o aybi ma, si a aybini mo, haray ko an tigi aybini hoore ma. Ta aybi mo. Ɗum woni ɗo ɗen, talmizu. La talmizu anfusakum. Ko ɗon arde kadi ma toon. Ko ɗo ko waɗi ko talmizu, ko ɓe addi fii en anndu luga on. Ta'ibu. O wi'i non sababu nuzul, sabu tippagol. O wi'i, ruwiya fil lama anna ba'd al, awa. Anna ba'd al arab, wonde yoga yimɓe fulawaaji, al jufa, wiyetee kon jofooɓe, jaa'u ɓe arno ila hujurati azwaji nabi sallam, ka hurgooji ka sonnaaɓe Nelaaɗo woni ɗon. Anndi ɓe arna wirngalooji. Ara ɓe jiɗondirta, ara ɓe somɓe. Fa ja'alu, ɓen ari ɓaawo hurgooji ɗin, ɓe waɗi, yunadunahu, ɓe ewno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe inna, "Ya Muhammad, akhrij ilayna, yalti, yalti ya men ɗo. Ya Muhammad, ɓe Muhammad, Ɗum non hay Allah subhanahu wa ta'ala o wi'aali ma ya Muhammad. Ko ya Rasulallah, ya Nabi Allah. Ya ayyuhal mudassir. Ya ayyuhal muzammil. Ha? Kono ɓe heddi fof, o noddi ɓe woni, ya Yahaya, khudh kitabi quwwa. Ana ɗon, ɓen fof ɓen kaarijo. Kono non hay Allah subhanahu wa ta'ala ko, ya ayyuhan nabi, ittaqillah. E ko nandi e muɗum. Jooni non ɓe ɗon tawno ɓe faama ko yimɓe fulawa. Ɓe anndaa diina. Ɓe ari e ewnagol ɓe ko ɓaawo hubbooji. Ko ɓaawo wirngallooji. Ɓe inna, "Ya Muhammadu, akhrij ilayna." A yalti kam e amen ɗo ne. "Ya Muhammadu, ukhruj ilayna." Yalti ka amen ɗo, fa anzalallahu, Allah tippini, "Inna allazina yunadunaka", ɓen ɓe ewno ma, "min wara'il hujurat", ka ɓaawo wirngallooji. "Aksaruhum la yaqilun." Ko ɓuri heewde maɓɓe kon ɓe anndaa, ɓe mara haqqille, ɓe haqqiltaa on. "Aksaruhum la yaqilun, walaw annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum." Ko non hikki ɗon. Ɗum ñin haa yaltuɗaa, ara ɓe ewnaaki makko, ɗum moƴƴananoo ɓe. Kono anndi, so tawi majjere nde jaalike, on tigi yiyata programme uji ɗin. O wi'i, o ini ba, a en janngi a o naami. Sabu nuzul on. Jooni non ba, fa ruwiya fillaama, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'asa imminno al-Walid ibn Uqbata, imminno mo ila Haris ibn Dirara, li yaqbida ma kana indahu min az-zakati allati jama'aha min qawmihi. Falamma sara al-Walid waqtaraba minhum, khafa fa faza'a, fa raja'a ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, "Ya Rasulallah, innahum qad irtaddu wa mana'u zakata." Ko ɗo ɓe imminno, innde ɗo on, Al-Walid ibn Uqbata. No ɓe imminno mo yo yahu, o ƴanta jakka on ko Banu Haris, yani ilal Haris ibn Dirara. Ila Haris ibn Dirara, li yaqbida, yo tammu, ma kana ko laati indon ka maɓɓe min zakati zakka on, kawɗo ɓe wonno moɓɓinirde jakka on, yon ɗon o yahanayno ɗi jakkaaji ɗin. Allati jama'aha ɗin ɗi ɓe mooɓi. Min qawmi immorde ka yimɓe makko, ɗin ɗi o mooɓi junngo yimɓe makko maɓɓe. Aya ka neɗɗo gomɗinɗo, ko ɗon. Kono falamma sara, nde yahuno Al-Walid bun Uqbata, yani, ɓaawo yahi, waqtaraba, o ɓatti min e maɓɓe, khaafa, o huli, fa fazi'a, o ɗenƴi, o ɗenƴi. Kanko sikki ɓe waɗay mo goɗɗum, o huli. Fa raja'a, o yilti ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa qala, o inni, ya Rasulallah, ko ay Nulaaɗo Allah, innahum kamɓe qad irtaddu, ɓe murti, wa mana'u zakata, ɓe salike ittigol zakka on, ɓe inni ɓe ittata. Ɓe waddaali doole, tawi ɓe waddaali. On saa'i fa hamma, himmiri ba'du yoga sahabati, sahaba en, bil khuruji, yaltugol kisan, ilayhim, yana ɓe. Wa qatalahum, ɓe haɓa ɓe fii ko ɓe itti, ko sali ko ittugol jakka. On saa'i, fa anzalallahu, Allah tippini, ya ayyuhallazina amanu, kono yi gomɗinɓe Allah, in ja'akum, si ari on fasiqun, fasiqiijo ardani on bi naba'in habar, fatabayyanu, tefe taw haa anndon, si yaɓɓu ɗon. Fiyen ɗum, an tusibu qawman bi jahalatin, tan heɓi ɓe bone, lorron ɓe, ara ko hoore majjere, on annda. Ara ko fenaande o ane waɗi. Ay. Fatabayyanu. Ɗum woni si na fasiqiijo addi, mi yewtere hara ko neɗɗo hoolaaɗo. Ɗon hari neɗɗo hoolaaɗo on, hari irrataake, ko woni kon jaɓete. Hono ko jaɓane hara. Ko wasi fasiki on jantaaɗo ɗon. O wi'i, jiim on an Anasin qaal, ɓe maaki, qiila li, wi'anano li Nabi sallallahu alaihi wasallam on, law atayta, sinno aruno Abdallah ibn Ubay, Abdullah ibn Ubay, wa huwa ra'sul munafiqin, ko wonno hoore naafiqi ɓen. Kanko no hoore nden. On saa'i fantalaqa ilayhi, Nulaaɗo yehi ka makko. Wa rakiba, o waɗɗi himaran, jogi mbabba, o waɗɗi ba. Wantalaqa, o yehi ma'ahu, on yaadi wonde makko, wal muslimuna, julɓe ɓen, yamshuna, ɓe yaha. Ɓen julɓe, ɓe sekkude. Ɓen waɗa. Falamma ataahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, no ɗon hewtuno ka makko. Qala lahu Abdullah ibn Ubay ibn Salul, o wi'ani Nulaaɗo on, ilayka anni, woɗɗito lan. Ay tanahha wabta'id. Ɗumoggo an. Wabta'id, ko ɗum woni ay tanahha, potto, wabta'id, woɗɗito, anni gay an, Fa wallahi, o inni wondiri Allah, laqad aazani, gonɗi lorri lan, natunu lungol, himaaruka, mbabba maaɗa ngan. O lungol mbabba maɓɓe ngan lorri mo yo ɓe pottu mo. On saa'i fa qaala rajulun, gorko goo wi'i, minal ansaar, jeyaaɗo lansariyankooɓe ɓen. Wallahi, mi wondiri Allahu la himaaru Rasuulu sallam ko mbaaɗo mbabba Nulaaɗo sallam on, atyabu riihan, ɓuri uurude uurugol minka diima. Tawi metti on, o mbaano uuri, uurugol ɓuri uur ma. Wa ghadiba li Abdillahi rajulun, goɗɗo tikkani Abdullahi ko wi'aa kon, min qawmi, kadi jeyaaɓe kadi makko. On saa'i wa ghadiba lil ansaar aakharuuna, lansariyankooɓe tikkani, o tikkani ɓe min qawmi makko, kadi ɓen kadi tikki, fa kaana laati baynahum maɓɓe darbun bil jarid, o piindirgol e baaŋe tamaro, walla aydi e juuɗe maɓɓe, ɗe woni aale e paɗe. On saa'i. Ok. Jooni non, awa, wa kaana laati baynahum darbun bil jaridi wal aydi wal naal. Haɗa ɓe fuɗɗi piirude. On saa'i fa anzalallahu, Allah tippini non hen ɗum. Anndi wa ni'aali ko paɗe wiyetee, wa ni'aal. Allah tippini wa in taa'ifataani. Si tawi gonɗin feddeeji ɗiɗi minal mu'miniina e gonɗin ɓen, iqtatalu, ɓe haɓi. Fa aslihu, moƴƴine, moƴƴine baynahuma hakkunde maɓɓe. Fa in baghat ihdahuma alal ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Fa in fa'at fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ko ɗon aaya on dari. Ayi, al aaya. Ayi, wa akhiru da'wana alhamdulillah, barakallahu. Madu Bubakar jooɗodaali e men ka darsu ɗoo, kono himo ga. Ah, non. Hino. Ah, o yii mo. Ah. O siiwude. Allah yoɓini piiji. Ko uuli an? Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. O inni Uliya Usaid, nden ka deftere men, Suwar min Hayati As-Sahabati. En jannga fii Usaid ibn Khudayri. O inni Uliya Usaid ibn Khudayri bil Qur'an منذ سمعه من مصعب بن عمير ولع المحب بحبيبه، وأقبل عليه إقبال الظامئ على المورد العذب في اليوم القائظ، وجعله شغله الشاغل. Naam. O inni Uliya yiɗinaama Usaid ibn Khudayr, oo ɗoo sahaabaajo tedduɗo, bil Qur'an, Qur'aana on, munzu ila sami'ahu, o nani nde, min Mus'ab, immorde e oo ɗoo sahaabaajo Mus'ab ibn Umayr. O nani ono jannga Qur'aana, Allah waɗi o yiɗi nde. Wala'a, wano yiɗugol al-muhibb, giɗo, bi habibihi, giɗo muɗum. Ko aada yiɗata giɗo mum. Wa aqbala alayhi, o fewti e mayre iqbala zami'i, wano fewtirta ɗonɗaaɗo alal mawridi, e caangol al azbi welungol, jolugol e caangol welungol, fil yawmil qa'izi, e ñalaande haaɗunde ɗonka, aronti nguleefi mo ngula. An si on ndi hewti ndiyam ɓuuɓuɗam, mo ɗonɗa. O gollay ɗon dey, o yarata haa o ɗonɗita. Ko ɗon ɓe addiri. Wa ja'alahu, o waɗi Qur'aana on, shughlahu, sokola makko, ash-shaghila, sokolinoo mo, tawi ko ɗum o hemmiri, faamugol Qur'aana. Fa kaana, laatike, laa yura, o yi'etanooke, illa mujahidan, ko hinaa waɗoowo jihaad, ghaziyan, waɗoowo hareeji fii sabilillah, fii laawol Allah no ɓantoro. Aw aakifan, maa mo ufini, yatlu kitaaballahi, imo jannga deftere Allah subhanahu wa ta'ala nden. Wa kana rakhima sawti, o laatino ko toowɗo hito. Mubinal nutqi, ɓannguɗo yewtere. Musriqal adaa'i, jalɓuɗo tottande. Tatibu lahu qira'atul Qur'an. No laaɓani mo jannde Qur'aan nden, aksara ko ɓuri ma tatibu iza sakana al-laylu. Wa aksara ko ɓuri non ɗuuɗude ma tatibu ko welata jannde makko nden, iza sakana al-laylu ko si jemma on deeƴi. Wa namatil uyunu, tawa gite ɗen ɗaanike. Wa safatil nufuusu, wonkiiji ɗin hentike. Anndon ne hari ɗaantooɓe ɗaanike, sonko ngon ɗuytike, mata ɗon ko ɗon Allah subhanahu wa ta'ala inni. Inna nasi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Janngol on ɗon tan, ko ɗum ɓurata faamende janngoowo on. Kono ko nan o seeɗa saranaade, goɗɗum fayi tun hito ƴeewa. Goɗɗum tigi tigi on kadi, hara eɗa sokoli, goɗɗo nodde, maa goɗɗum ko yanta, kono si ka deeƴi ɗon ɗen, on tan ɗon ɗen, on ɗon ɗen ɓurta faamude, tabitinde faamu on. Aray fa hakaza. O wi non, wa kana laatike assahabatu, sahaabaaɓe alkiramu, tedduɓe, yatahayyanuuna, hiɓe heɓilo, ɓe heɓinano, awqaata, waqtuuji, qiraa'atihi, jannde makko nden. Wa yatasaabaquuna, ɓe arondira, ila samaa'i, heɗitagol, tilaawatihi, jannde makko nden. Ɓe ara ɓe jento ko jannga ton, hara no labaa no weli han. Ko ɗum waɗi, hay neɗɗo julnoowo, so tawi ko waawɗo janngude moƴƴa, sago maa ko juusuɗi o ƴettata. Aɗa fiya nana moƴƴa, tawi so ɗa faami Qur'aana, so ɗa faami firo Qur'aana, ko firi sago maa ko yo continue non tun. Ɗum wota janngude, so nani no tine bonna ƴi'e ɗen, tawa naa no janngirte, aɗa sago maa ko yo darɗo non jooni, yo accir non, o waɗa rukuu. Fa hakaza ko ɗum wayi nokkeeli goo, a yahay ka hutubaaji ta karamokooɓe goo, imaamuɓe goo, ɓe waawi waɗde yewtere moƴƴa, ɓe mari lamir, ɓe mari ganndal ka iwa waaju ngun. Jooni non, ɗon a ɗaanotaako. Ko nokkeeli goo, so a yahii tawi hito ngon toowa, alaa faamaade fayda, buyɗe hara no ɗaani e muɗum. Ko anngal faamugol ngol wota woɓɓe ɗaano. Maa ɗon so tawi no mo waɗi mari hito moƴƴa, mo yewtude jooni ko faamoto, kala yimɓe ɗaanoto, hay si ɗaanoto naa buy. Hay naa buy ɗaanoto ton. O wi, "Fa ya sa'da man yutahu lahu an yasma'a al-Qur'an minhu ratban tariya kama unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Fa ya sa'da, e maloore, man yutahu lahu, on mo hoddiranaa ɗum, on mo newnanaa ɗum, an yasma'a, nde o heɗotoo Alqur'aana, Qur'aana, minhu, immorde e makko, kañum Usayd ibn Hudayr, ratban, no nde hekkiri non, tariyan, no nde ɗaatiri non, kama unzila, no tippitiraa non, ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. On anndi non, sallallahu makko no ñande goo, ɓe maakan Abdullahi ibn Mas'ud, ɓe maaki, "Kullu man ahabba an yaqra al-Qur'an ghaddan kama unzila, falyaqra'u ala qira'ati Ibnu Ummi Abd." Ibnu Ummi Abd, ɗum ko ɓe ni Ibnu Abd, yani Abdullahi ibn Mas'ud. Kala faalo janngude Qur'an no janngirte non, yo janngir no o janngirte, no nde hekkiɗiri, no nde jippori non, no janngirno Abdullahi janngirta ni, Abdullahi ibn Mas'ud. Ko Qur'an ko ni janngirte. O ngara ɗon, kamɓe feŋanii mo. Alaa ittoowo mo. Si ɓe feŋanii mo, on nde waawi janngude Qur'an. Wa kazalika kadi Ubay ibn Ka'ab. Ɓe nodduno Ubay ibn Ka'ab. Ɓe inni wo Allah wi'i yo mi janngane Qur'an. Ɓe inni hom Allah wi'i ɗum. O woli nden, ɓe woli nde baaba ɓe ni, hakkee ko ɓe welti, ɓe wulli. Ubay ibn Ka'ab. On anndi ko on non, on non kala jeyano hunjude Qur'aana, feno Qur'aana laaɗo. Jeyaa e hunjude Qur'aana, feno Qur'aana laaɗo, kanko e Mu'aaz e yogaaɓe toon hari ɓe hunjude Qur'aana law. Ko anndi ko hoore oo ɗoo, Sayyidina Umar mooɓunoo sahaaba en, yo o julno ɓe qiyaamul layli. Tawi hari kala no juulana hoore mum feere. E mawɓe hoore, e jannde Ubay bun Ka'ab o. Seede Allah subhanahu wa ta'ala no anndi programme meɗen on. Sabu non Allah no anndi wonde si o jannganii, ɓa Allah maaki, Allah inni yo mi janngane Qur'aana. Mo anndi si o jannganii mo Qur'aana, kono a sikay ko a aresir. No Allah ƴettir non, naɓir non ko non naɓirta. Sike no woodi woɓɓe goo, ɓe Allah hokki ko wiyetee kon haqqille moƴƴe, hara ɓe mari ɗenɗe buy, ɓe waawi ñemmbinde karamokooɓe ɓen, A sikkay ko kaari, si na a yii mo jooɗii, a sikkay ko kanko. Parce que no woodi oɗon jannga, ɓe jannga Abdul Samad Al Basit. Si a yii alima, sikka kanko janngude. Hakke ko tawa no yiidi, no yaadi, no ñembini. A ɓen no woodi. Ɗum non ko ɗum Allah yamiri Nulaaɗo sallam, noddi oya, o inni yo Nulaaɗo janngan mo Qur'an. Hakke ko ɓe welti, ɓe wulli. Allah wowli innde, a wowli innde baaba ɓe ni. Ko hakaza. O wi non, wa qad ista'zaba ahlu sama, bonɗi welnori yimɓe ɓen ka asama, ɗon ko malaika ɓen tilawatahu jannde makko nden, kama sta'zabaha, wano welnori jannde makko nden ahlul ardi, yimɓe ɓen ka leydi ga. Malaika ɓen ka asama no welni heɗo ko o janngata kon, yimɓe ɓen ka leydi ko kazalik. Wa fi jawfi laylatin, ko e ñande goo jemma, min al-layali, immorde e jemmaaji, masalan ka reedu jemma, jemma. Kan laati Usayd ibn Khudayr, jalisa mo jooɗi fi mirbadihi. Ɓe jooɗi, ani fada wara al-bayt. Ɓe jogii spécial, ɓe moƴƴini konti ngerew ni, ka ɓaawo suudu. Ka ɓe weddoo, ɓe jannga Qur'an. Ñande goo non, ɗum ɓe inni ɗoo ɗen, wa fi jawfi laylatin, ko e reedu jemma goo, min al-layali, immorde e jemmaaji. Masalan, ko e nder jemma goo e jemmaaji. Kaala laati Usayd ibn Khudayr, jalisa mo jooɗi fi mirbadihi. Ko nokku makko ɗon, wa ibnuhu, ɓiɗɗo makko Yahya. Tawi na'imun, on no ɗaani ila janibihi, moggo makko, becce makko ɗon ni. Wa farasuhu, puccu makko, allati, ngun, a'addaha, ngu hebli ɗum, lil jihadi, fii waɗugol jihaadi, fi sabilillahi, fii laawol Allah, an gasa gere ɓe minike. Mari puccu ko waɗɗo, mo hebli ngun non. Tawi murtabitatun, ngun no humi. Ghayra ba'idin anhu, ngu pottitaaki mo, tawi ngu woɗɗaaki mo. Wa kana laati al-laylu jemma on wadi'an, mo deeƴi, e sajiyan, ɗum kadi mo deeƴi. Wo ko gootum. Wadi'an mo deƴƴi, sajiyan mo deeƴi. Wa adimu sama, tawi guril asama on, ra'iqan, no laaɓa, safiyan no henti. Anndi kam ngun ko mbulewu ka. Ka ko ɓalewu. Anndi ko mbulewu, ra'iqan, safiya. Si fenkiti, fenta kam ngun ko mbulewu. Uyunu nujum, tawi gite koode ɗen tarmuqu al arda, tawi ɗe jabbini leydi ndin. Al haji'ata bi hananin wa atfin. Al haji'ata ko ɗum woni jemma o, hentiɗo laaɓu, bi hananin e yurmeende, wa atfin e deeƴere. Bi hananin e neweende, wa atfin e deeƴere. Fa taqat, yiɗi nafsu Usayd ibn al-Khudayr, li an yu'attira, nde o uurinta, hazihi al-ajwa, ngoo ɗoo weeyo, annadiyat, waɗngo caawa, bi tuyubi, e tuufe Alqur'an. Fantalaka, o sodditi yatlu mo jannga, bi sawtihi to makko arrakhim, ko ɗum woni towngo, alhanun, wondungo e neweende. Ɗum ko wonno janngude ko alif lam mim, zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghayb wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Tawi ko ɗo ay wonno janngude. Jooni non inni, alif lam mim, ko Allah on anndi ko firi ɗo kalfe. Kono en gomni ko kalfe Qur'an. Zalikal kitab, nden deftere. La rayba fii, sikke alaa e mayre, hudan, ko tippi, ko nde peewal, lil muttaqina, kono ko renndo hulooɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Sikke ɓe hulata Allah ɓen Qur'aana ko ari kon ɗo nafataa ɓe, ɓe haaju ɓe alaa e Qur'aana, ma heɓe faami jooni tigi tigi ɓe alaa men gollitirde. Allazina ɓe yu'minuna ɓe no gomɗina kadi bil ghaybi ko wirni. Gomɗina aljanna e yiite, maaya immito, ɗum fof alaa ga. Gomɗina ɗum ɗon. Yiite ngen kala hara ko sifaaki ngen, e yaali ngen, aljanna on e yaali ngen. Allah gomɗina Allah, yaali Allah. Wa yuqimu salata, ɓe ñinna julde ɗen. Wa mimma razaqnahum kadi e yoga kon ɓe kon yunfiquna ɓe nafka. Ɓe itta zakkaaji ko ɓe yamiraa kon ka jawle maɓɓe. O inni jakka on, o hiway jawle ɗen. Sadaka on kadi wonay sabu tippineede arsike on. Istanzilu, yani istanzilu rizqa bi sadaqat. Istanzilu rizqa, ɗaɓɓee cippinaneede ko wiyetee arsike on, bi sadaqat, ittugol sadaka. Wa ahsinu, ko ɗum woni hiwiree al amwala jawle ɗen, bi zakat, ittugol zakka on. O anndi ɗum ɓe yewtino. Ittugol zakka on. O inni, wallazina yu'minuna bima unzila. Ɓen ɓe no gomɗina ko tippinaa ko ilayka faade e maaɗa, wa ma unzila ko tippinaa min qablika ko atti ma. Wa bil akhirati, ka laakhira hum kamɓe yuqinuna ko firɓe ɓe yanana ma e mito no woodi. Wa iza bihi yasma'u farasahu wa qad jalat. Wa iza bihi, tawi kanko yasma'u mo nana, mo nana farasahu puccu makko wa qad jalat, gonɗi ngu yeƴaade. Jalat, ngu yiilo. Jawlata yiilande kadat, ngu yeɓɓi taqta'u, nden ngu taƴata bi sababiha, ɓoggol mabba, ribataha. Awa, bi sababiha, sabu jande makko nden, sabu jande nden. Ko nden ko ngurano jange ribataha, ko ɓoggol ko ngu humira ko, ko ngu humira ko. Fa sakata, on sey o deƴƴi. Ɓaawo o deƴƴi jande makko nden, on sey fa sakatatil farasu, puccu ngun kadi deƴƴi. Wa qarrat, ngu tabiti. Fa aada yaqra, o filliti jande makko nden faynan. O inni, "Ulaa'ika ala hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihun." Ndi siforiiɓe non ɓen woni e peewal immorde e Joomi maɓɓe, ko ɓee ɗoo kadi woni malaaɓe ɓen. Yani ko inde maleede non, keɓugol kala ko tuuyaa e moƴƴere, daɗa kala ko huli e bone. Nde maloore nde naati ɗon. On sey ɓaawo fuɗɗitike ɗum, oo ɗoo aaya kadi, fa jaalatil faras, puccu ngu faynan ngu ruuli. Anndi ngu yiili, jolta yiilande a sadda. Ko ɓuri tiiɗude min tilka, nde a yiilande, waaga kadi ɓuri wonde e doole. Fa sakata, on sey ɓaawo deƴƴi, fa sakatat, ngu deƴƴi. Wa karrara zalika mirara, mo filli filli no laabi buy. Fa kana laati iza qara, si mo janngude ajfalati alfarasu. Jooni non, pucci ɗin aray ɗi dogay. Wa hajat, ɗi memmino. Ɗi dilla. Wa iza sakata, so deƴƴi, sakata, fakatat. Ɗi deƴƴa, ɗi ñiiɓa. Ɗi ɗo ka dogude. Wa khafa, o huli, ala ibnihi, o huli ɓiɗɗo makko mo wondi on Yahya. An tata'ahu, nde ɗi yaaɓata mo. Fa mada ilayhi li yuqizahu, o yahi faade e makko, yo findin e kunkun. Wa huna hanat, tawi ko ɗon say hewti, ma yoni, min immorde makko, iltifatatu, yeƴƴitande, yeƴƴitagol honto, ila sama, faade ka asama. Fa ra'a, o yi'i hamamatan duulere, kal mazallati, wano niwre ni. Duulere wawde niwre. Ma kal mazallati wawde wano waado. Ko tan, andi kal mazalla. Duulere no wayi wano waado. Lam tara al aynu, yitere yi'aali samu, arwa ko ɓuri yooɗude. Wala abhana ko ɓuri labeede, min ha qat. E mayre hay nde wootere. On sey wa qad, andi duulere nden o yi'i nde, nde wayi wano waado, embere waado ni. Wa qad ulliqa biha, tawi no yowaa e mayre amsalul masabih, wano ndayguuji, yeru wano ndayguuji, konti ampulji. Fa mala'atil afaq, tawi hebbini seraaji ɗin, diya an daneeri wa sana'a jalbeendi, wa hiya tas'adu ilal a'la. Tawi non ɗum no ƴawa, no yaara dow, no ɓanto, no yaara ndaygu, no ƴawra dow. Hatta ghabat, haa muti, an nazirayhi, ga gite makko ɗen. Falamma asbaha, ɓaa weeti, mada, o yahi, ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam on. Wa qassa alayhi, o qissani Nulaaɗo on khabar ma ra'a, ko o yi'i kon. Fa qala lahu, Nulaaɗo maaki, fa qala lahu, maakani mo annabi alayhi salatu wassalam, Nulaaɗo mo jam e sunu maakani mo. Tilkal malaikatu, ɗum ko malaika ɓen, kanat, ɓe laatono, tastami'u, ɓe no hettono, laka, wonande ma, ya Usaydu. Ko malaika ɓen wonno heɗaade ko janngataa ko, ya Usaydu. Walaw annaka, sinno an, madayta, a continue no fii qira'atika, jannde maa nden, la ra'aha, yi'ayno kon ɗum ɗon kañum annaasu ɓe yahi yimɓe heddiiɓe, ɓe yi'ayno ngun ɗon ndaygu. Wa lam tastatir minhum. Ɗum no waawata a suuɗaade ɓen. Ɗon hawri? Awa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗo no woɗɗondiri seeɗa non. Wala so yawata ngo waylitude. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته وما تزيدونني غير تخسير. Nabi Saalihu o maaki, قال يا قوم, kono yimɓe am, أرأيتم, wi'ete lan, إن كنت, si mi laatike, على بينة, e hoore ɓangande hujja ɓangu, من ربي, immorde Joomi am. Joomi am semmbinii lan hujja. وآتاني, o okki lan, منه, immorde makko, رحمة, yurmeende. فمن ينصرني, ko mo woni walloowo lan, من الله, immorde lette Allah on, إن عصيته, si mi yeddii mo on sey. Ko mo wallata mi Allah, lette Allah, hara o lette ɗen hewta Allah. وما تزيدونني, on ɓeydirtaa lan, غير تخسير, ko ina perdi. ويا قوم, kono yimɓe, هذه ناقة الله, mbaa ɗoo ko ngelooba Allah ni, لكم, wona, لكم, oɗon e mbaa ɗoo آية, maande, mu'jiza. Anndi, ɓe haaldu wonde yo, si o torike Allah, o addi ngelooba yalti e nden ɗon fetere, ɓe gomɗinay. Kan ɓe sikki ɗum waawataa wonde. O inni kadi o tori Allah subhanahu wa ta'ala on, mba yalti ɗon tigi. Ɓe mbaa mba yalti, ɓe jaɓaano, ɓe goonginaano ko ɓe wowli ko, ɓe sali. Tawi non, leydi maɓɓe ndin fewndo on sey, ndiyan ɗuuɗaa, ko ɗon ko gootu woni ka ɓe yarata, ka ɓe ƴoogata, ɓunndu wootu. Fof ko ɗon wonata ƴooga. Mbaa ɗoo non ko ngelooba moolnaama, ñande mba yari, kamɓe kadi ɓe heɓataa ko ɓe ñeɗa ɗon. Ɓe wi'i non, awa jooni ɓaa mba yalti, si ɓe ƴoogu hannde fii janngo on, janngo ko mba kamɓe yahata ton. Kamɓe kam ɓe yaarataa nde ɓe ƴoogata fof, ɓe yahataa ton kam. Kamɓe kadi ɓe tooñu mo. Ɓe sali. Ɓe sali ɓaawo ni, ɓe ni wo noppi malaaɗi ko hoore malaaɗi fuɗata. Ɓe haaɓi ɗum. Ɓe ni, "Ah, ɗum ko mone, daabewel gooto sala ƴoogen ndiyam meɗen, daabewel ɗuma." Ɓe ƴawiti affaire o. Ɓe yiya yeeso ga, inchallah, fii mum. Jooni non, ɓaa mba yalti, o wi'i, kono yimɓe, "هذه ناقة الله." Mbaa ko ngelooba Allah ni. Ndaari de konto mba baka. ناقة الله, ko innaama ngelooba Allah. بيت الله. رسول الله. E ka baka ɗon ndaarete. No teddira sabu ko baka ɗon. Anndi ngelooba Allah. لكم آية, oɗon e mbaa ɗoo, oɗon e mabba aaya, maande. فذروها, terte mba, تأكل, mba ñaama, في أرض الله, ka leydi Allah kadi, naa ka leydi mon de, في أرض الله, leydi ndi Allah tagi ndin, accee mba ñaama ɗon. Kanko tagi leydi ndin, naa leydi mooɗon, ko Allah jeyi ndi. Kanko ɗo fuɗinde koni, puɗi ɗin, koni ko ñaamde. ولا تمسوها, wota on hendu mba, بسوء, bone. Wota on hendu mba bone ko satti o. فيأخذكم, sakko nannga on, عذاب, lette, قريب, ɗe woɗɗaaki. Ɓe sali. ɓe hisay ko jaabe, ɓaa woni ɓe haaɓi, ɓe monaniki ɓe, ɓe sappi, sakki mo to mba yalta ɗum, ɓe soppi mba. Inte ɗo Guddaaru bun Salif, on soppuno mba. Ono jeyaa e ɓurɓe malkiseeɓe e yimɓe Arab ɓen. Kono non ɓaa tawi ɓe ɓaawo to kamɓe e menen mo ɓe welti. Ko ɗum si Allah inni, "Fa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim fa sawwaha wa la yakhafu uqbaha." Allah jippini e maɓɓe ɓe lette ko yowɓe wari mbaba. Wonɓe galle no Amadu no welti woni ba warete hannde ba. Aɗa manaade ɓaaɓe ko kono ko goto e miiji. O yuppi lette maɓɓe. O hulaali kadi artoo ɓaawo inna jooni ko en waɗanɗaa ɗum. Wa la yakhafu. A juuɗo piya ɗo paykun goɗɗo. Maa e goɗɗo, ɓen goɗɗo haɓo. Piyaa mo. Maa miñiraawo goɗɗo. Tout ça a ƴeewa tout si goɗɗo alaa arde. Arda e ko naɓa ma. Jooni non Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɗum ɗo, kono o hulaalo kadi arta e ɓaawo inna ko hendu waɗi. Wa la yakhafu uqbaha, ko ɓe letta ko hulaalo battane mum. Ka. Jooni non, fa aqaruha fa qala, o wi'i ɓaawo ɓe soppi mba. Tamatta'u, dakkimite, fi darikum, galleeli mooɗon, salasata ayyamin, balɗe tati. Zalika wa'dun, ɗum ko fodoore non, ghayru makzubi, nden ɗon na fenneteende, na fenneteende. Tawi ɗo woɗɗa ka. Anndi aaden hay so tawi anndi tun ko ɗutti balɗe tati, ma yarana lette, kadi o tanjino arde, haray tigi tigi ma ñaamete, ari mi sikka o, aray o waawa ñaamde, ko tawta tigi tigi mo aani. Jooni kadi ma anndi pelle ko annabaajo Nulaaɗo Allah ɓe yeddi. Wonaa mayde nden tun, goɗɗum kano saati ton, ko ɓuri mayde nden. Hannde haray ko nuurɓe. Ko ɗum waɗi Ibnu, yani, Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu, o inni, o nani Rasul Makka no maaka, ɗulle ko ɓaa ñande kala ɓe yahi e kabaruuji ka yimɓe wattinte, ma ɓe feƴƴiri ka wattinte, ɓe hibbayno gomɗi, haa waali maɓɓe ne loppo. Sahaabaaɓe goo lanndii fii ɗum. O inni, mi nani Rasul no maaka, o ko ɗo woni sakkitorde galle ɗen ka aduna, o qabru. O kala mo ɗo moƴƴiri, ko woni kon yeeso ton, ɗen ɓurata moƴƴude. Kono ko ɗo woni premier galle ɗen ka laahara. Ko ɗo sakkitorde galle ɗen ka aduna, kono ko ɗo woni premier galle ɗen ka laahara. Mo ɗo bonani wo kadi haray ko kon ɓaawo muɗum ɓuri bonde. Sabu ɗum wullinayno ɓe fii ɗon, on nokku ɗon ne. Kamɓe si ɓe wulleno haa waare ɓe loppo. Ɓe non yimɓe ɗo yahay wattingol siɓɓe muɗum. Na donc samɓe e haala haajaaka ɗo, miɗen ga nodda téléphone ji e nder ma, warano ɗum man. Hay a naatoore jiɓaaki ɓe mbaaki. Wala fii mbuuɗi ɗum, wala programme uji nattaaɗo ka ber. Kono ɗon na téléphone ma on toon, mbana wonde ko to wonɗa o neeɓude. Ɓa an kadi ko ɗum arata. Ɗi fof waɗay no hulɓini haa ronki. Jamanu ɗo wattani moƴƴo ma ƴeewi téléphone ji. Mi yewti piiji ɗin haa feƴƴiti. Naam. Ɓee ɗoo, kamɓe ɓe fesa e non si ɓe yii ɗum ɗoo ɗen. Ɓe anndi ko konngol ngal, so ko maayi kon, pellet no ko maayi kon, ko non woniri. Eey, ko ɗum fesinaynoo ɓe. Al qabru akhiru manzilin min manazili dunya. Wa awwalu manzilin min manazili al akhirah. Faman naja minhu fama ba'dahu aysar. Faman lam yanjah fama ba'dahu ashad. O daɗi ɗon. Haray ko woni kon yeeso mum ɓuri neweede. Kono no mo daɗa haray o niwre e lette qabru. Haray ko woni kon tuwoni mum ɓuri sattude. Allah dandu e lette qabru. Ko kay moƴƴere. Fa kaza. O wi non, falamma jaa amruna, nde arno yamiroore amen nden. Allah daal nde arno yamiroore amen nden. Najjayna, men danduno Saalih, annabi Saalih, wallazina amanu ma'ahu. E ɓe gonni, ɓe woni ɓe makko. Ko sabu non hen ɗum bi rahmatin, sabu yurmeende minna e morde amen. Wa min khizyin, en dandu ɓe kadi koyran hersa yawma izin nden ñande. Non, wa min yawmi izin nden ñande. Non. Wa min khizyin, e koyran, men dandu ɓe koyran yawmi izin nden ñande. Inna rabbaka, tabiti jooma, huwal qawiyyu, kanko woni doldolo. Allah jon dooleejo, al aziz, foolo e laamu muɗum o fooletaake. Wa akhaza allazina zalamu. Wa akhaza allazina, nangi ɓen, zalamu, tooñuɓe, as-sayhatu, haacaango ngon. Haacaango lette ngen, fa asbahu, ɓe wonti, fi diyaarihim, e galleeji maɓɓe, jasimina, mayɓe jicci. Ka'an lam yaghnaw fiha, a sikka ɓe hoɗaano toon ɗin galleeji hannde kadi. Ka'an lam yaghnaw fiha, a sikka ɓe hoɗaano toon. Alaa, annde faamon, inna Samuuda, tabiti Samuudankooɓe ɓen, kafaru rabbahum, ɓe yeddi Joomi maɓɓe. Jooni non ko en anndu, ɓaa ɓe inni haalen, wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna. Jooni non woɓɓe gomɗini wonde makko non ko ɓe gomɗinaa ɓen ɓuri ɗuuɗude. Ko ɗum waɗi si majorité on inni, o firri majorité on. Aaya on ari, o inni, alaa inna Samuuda kafaru rabbahum. Alaa, annde buuɗan, woɗɗira yurmeende woni ɓe Samuuda, Samuudankooɓe yedduɓe ɓen. Laqad, ko goonga, jaa'at rusulunaa, arii nulaaɓe amen ɓen, arii nulaaɓe amen Ibraahiima, ko annabi Ibraahiima, bil busraa, weltinirgol mo. Fa qaalu, ɓe wi'i, salaaman, kisiyee. Qaala, on kanko ni, salaamun, kisiyee mo. O salmini, ɓe salmini mo, o salmitii. Famaa labisa, o riɓoyaali, an jaa'a, o ardi, bi ijlin, e teewu ngaari, haniijin, juɗaa ɗum haa ɓenndi. Jooni non hoɓɓe ɓe o anndaa, nden ñande ɓe yiidi. O irtani ɓe ngaari. Jooni non ɗo, no woodi ɗo hannde yayteɓe kam haa ka woɗɗi yaha ka kaari. Hay ndiyan yarete ɗo fayda kara heɓata, na ɓe ringo hesere mo gertogal. Falammaa ra'aa, nde o yi'unoo, aydiyahum, juuɗe maɓɓe, ɗen ko malaa'ikaaɓe ɓen, laa tasilu ilayhi, alaa yottaade ka ñaamete, nakirahum, onsay o fayti ɓe kisan. Wa awjasa, o suumi, minhum, immorde maɓɓe, khiifatan, kulol. Onsay ɓe anndi o huli. Parce que ñaamete, sagata ɓannanaama ñaamete, wano no ñaamete ɓattaaki, memaali. Anndi malaa'ika ñaamata. Kono ko mbaadi neɗɗanke ɓe ari. Na mbaadi no ɓe tagiraano malaa'ika. Ɓe kamɓe okka ko wi'etee kon qudra, waylagol. Fii hen, on si ɓe ari ni mbaadi ɗon, a waawataa ndaarde ɓe ronki ma, ronka yande, haray a waawataa ronkude hulde. Kono ɗum e ɗum o anndi tan, ɓe anndi o huli. Ɓe wi'i hen no, qaalu laa takhaf, ta hulu. Ɓe inni Ibrahima, annabi, ta hulu. Inna, menen, ursilna, men nulaama, ilaa qawmi, faade yimɓe Luutin ɓen, ilaa qawmi Luutin, ɓen ɓe Luutin, wi'a, mi rewu ka maa ɗo tun. Weltino ɓe ɓinngel Isaaqa on. Alla inni men aruma yeeso ma heɓa ɓiɗɗo. Anndi o ɗo en annabi Ismaayil ko ɓe ben gooto. O laari jibbineede annabi Ismaayila. O telema duuɓi 10 no hakkunde maɓɓe. Ibrahima tun e sonna makko, sonna Ibrahima on, qaa'imatun, ɓe maɓɓe no dari. Fa dahikat, o jali, fa bassarnaaha, men weltindiri ɓe, bi Isaaqa, annabi Isaaqa. Aɓe to, ɓe muga, ɓaa ɓe anndi ɓe toowi duuɓi. Ɓe heɓaali ɓe, so woni ko no ɓe jibinta, ɓe yimɓe ngalɗi taw ɗum non. Ɗum woni ko bassarnaaha, ɓe weltindiri ko on debbo, nene Saaratu ɓe maakete. Bi Ishaaqa, annabi Ishaaqa. Wa min waraa'i Ishaaqa, tawi kadi ɓaawo Ishaaqa, Yaaquub, annabi Yaaquub. Alla on anndi Ibrahima o okkete ɓiɗɗo kadi e taaniraaɓe nder Yaaquub. Wa aakhiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin. Barakallahu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. En weltanike Allahu subhanahu wa ta'ala, taguɗo en, immi en tagu, moƴƴini en mbaadi. En weltanike ɓe karamokooɓe me'en wonɓe en jannude ɗo. En torike Alla, Alla faami en ko wonɗen e janngude, ko on newnana en gollitirgol. Kamɓe kadi en toranike ɓe Alla, Alla winnda ɓe ɗum ka mandake maɓɓe moƴƴo, waɗana ɓe ɗum njoddi aljanna. Haray darsuuji ɗin hannde en haɗini ɗiɗo, haray en janngo kadi, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi.